Aphatna, Pathen thutheng kahin simdoh ding chu ahile, Psalm number 115, chang 2 apat chang 7 chan kahin sim ding ahi e. Sim pan tau hite. Chang 2, ibola Pathen hephalou ten a Pathen u tua hoiba hitam atiu ham? Ahinla i Pathen u van hoa um ahin, aman adeichan abol ahi. Chang 4, amilim u chu dangka le sana ahin, mihem ho kutsoh ahi. Chang 5, amahon kam anei chun apao thei pouvin, mit anei chun ahinla kho amu pouve. Chang 6, amahon bil anei chun ahinla aja pouvin, na anei chun ahinla imacha nam aja pouve. Chang 7, amahon khut anei chun imala akoi thei pouvin, keng anei chun ache thei pouvin, alon ho uva konin jong apao thei pouve. Pathen in athutheng isimdoh te ho ibonchauva dingin phatthei eiboh peh tauhen.